wabarakatuhu. Mor dustá báiyain sób beggún gom asó bóli acá gorómor. Toi yián tó ekkán dase fotó tuli ainnám. Bormar militari ókkole, ehón añáráttu Bormar situation or uzu beci báfa foribó. Bormar militari ókkole pablik loiyóre maramari diyat mazé hóñçi zargói de yíanolla bóli, ar emmoto Bormar militari ókkole ziín niki Ma Ba Tha thóor ókkol asé, 969 gaingor, zibá uirá suhór, urar thóor zar thóor loiyóre adde militari fosón goróde kessú maincóre dase ar emmoto Bormar mazé estemal goródde dehá zar. 2012t mazé estemal goríyore baade fura Bormá lóti loiyóre Arkanoré hótom gorí di félaiyé, thóororé estemal goríyore kessú militari fóikka manúic. Ehón yíantu ítara íba loiyóre kamiyabi óiye de dekíyore, toi ahér enjam ítara fáisela honnán loiyé héen hoitó sailé, eçé Bormar zaga bor zaga zette larái civilian war cíçi giyé goi, Sagaing Daing elaka Tommu cóorór héçe tokoriban aijja só Bormar militari ókkole thóoror hatór mazé hátiyar diyóre tokoriban 77 parti banaiyóre, 2000ottu aró beci hátiyar tarár átot mazé diyóre militari nize baze zaiyóre estebal gorér goi. Baade dase ziín militari fóikka manúic asé, híinor átat asé, thóor ókkolóre dase fúl diya bar. Toi añára Rohingya koumottú ehónot mazé gom gorí báfa foribó. Añárar mamala ICJ ttú lóti loiyóre ICC foijjonto dase manúic aiyóre dase saái zargói de dekór. Toi yíanot mazé dase ar emmoto Bormar militariye goru suda thóor iínoré dase diyóre, fózzat goráiyóre, doró goríyóre, muúmikká aró genocide goijjé de yíattun aró dhabol goríyóre, dhabol genocide ítara mojbur ói gilé goi duniyai sairó kultú dase sif dekí, nizor noujuwanor bol dekí, tará ahári thaimor mazé dase boóut dhoilla bodhoilla gorí félaibó. Toi yíanot mazé beggúnottú dase húciyaror sáte keéngorí basi faribó hoódde gorónor bútore dase ziín añárar Rohingya báiyain ókkol, maa bóinain, baf báiyain asé ar IDP kempot asé, beggúnottú ehón ettefak óibar beci zoruri. Bana ICJ r uzu saái no tákiyum, ICC r uzu saái no tákiyum. Hítara genocide goróde thaimor mazé honó fóore naiyóre basai no fare. Iín mamala muúmikká lamba solibó. Yíanolla bóli, fura koumoré mui yían hoitó somodde, zendilla niki Rwandar mazé Tutsi koum ókkole Hutu ókkolóre genocide goijjé, koum íbattú dase bol no accíl de, aij foijjonto zar zagar mazé tará zai no fare, genocide ói baade foijjonto tará no fa. Taráttu tokoriban 3 miliyonor uore koum mari félaiyé. Toi Rohingya koumoré goijjé de híyattun aró dase muúmikká dhabol gorí aibó de héndilla ekkán obosta dehá zar. Militarittú zette Raciyar dóil matá háraf ói zaibó goi. Baade hétunot mazé dase foóila goijjé de yíattun aró dase bec kotole am goríbolla. Goru suda thóor adde, tarár fóikka manúic asé de, iínor hátot mazé hátiyar dedde dehá zar, hétolla fura koumottú húciyar ówa foribó, ettefak ówa foribó, duáñt bol raká foribó. Hutu zendilla genocide kuth ókkole keral diyóre baade dase UN or fous R2P zai foijjonto tarár hók no fa, taráttu duáñt bol nái de. Toi añáráttu hodún ziín bol asé, 9 October lóti dase ziín bol loiyóre tíyaiyé, fura koumottú ettefakor sáte taráre muúmikká théli diyóre, Mog Bormar kotole am, zulum, genocide ar emmoto gorí aibó de híinottú basi faribólla, hé thaim íbar mazé duniyai no aibó, onorá noujuwan lot faiba de. Toi ehónot onorá noujuwanor hórkot onorá dehór, February 1 tarikóttu lóti onoráre 2022or January cúrur lóti dase deháiye, baade Mog Bormaye yó buzí faijjé Rohingyar bol hoódde ibá hondilla. Toi fura koumottú añáráttu ettefak óiyore, añárar noujuwanoré bol diyore, muúmikká ói aibó de musibot ínottú basibólla hár uggúa Rohingyattu dase duniyair baáre asó, bútore asó, beggúnottú ettefak óiyore, ítara kotole am hoóilar moto gorí félaiyé, ar moto dase gorí aibó de, Bormar thóor ókkol loiyóre, militari loi miliyóre, ibáttu basi fare fán, fura koumottú kucíc gorí zaa foribó, hotá yián hoitó mone hoó. Bormar mazé dase goru suda thóor ziín niki Ma Ba Tha hoiyóre, uirá suiye zuron diyé. Tokoriban híin óiye de dase beci hóraf thóor, tarár fúañti yó beci pablik ókkol asé. Toi ítara hár thaimor mazé tarár border dinoré amyó basa sasana dóngco gorí hoiyóre bana Buddha dórmo zibá asé, íba hítara siné dé, oinno dórmo goré dé ítararé, ítara dórmo goróya bóli nosiné, tarár mejoriti beci hísafe hom abadi koumoré hár thaimot ítara kotole am gorí aiyé. E motto Rohingya koumottú gom gorí húciyar sáa foribó. 2016ttú lóti 17 foijjonto ziín niki rep, zulum goijjé Uttor Arkanot neme cíling gorí hoiyóre, héçe ódodot asé 969 gaingor manúic, Ma Ba Tha thóijja nize baze Mondhút accíl dé tuáñra hoói faro. Iín foórai no félaiyo koum ókkol. Toi military ítarare agedi zulum gorá de military de asé fisóttu fisóttu mari mari ore de asé zolai di diyé. Toi ehóno ar moto noiya gorí ore fura Bormar mazé military de asé ahári thaim zeéttu óiye zulum gorí inore átot loi ore foóila de asé Musolmanore goijjé. Ehón ziín tarár Bouddha dormo ola foijjonto no mane de ítarare thóur estemal gorí ore de asé pressure dibolla, tarare de asé rukáibolla, héndilla ekkán obosta toiyar gorí aiyé de, yiánor motolob óiye de bana híin no, iín zafai foribó de Arkanot mazé, yián gom gorí kéyal gorá foribó, Arkanot mazé yó de asé uira sur thóujja, gorur thóujjar thóur ókkol asé, manúic ókkol asé Mogor bútottu, Mabasar bútore. Te étolla fura koumottú ekkán sis kéyal gorí ore, ehón nojuwanore strong goríbar thaim ó báiyain, noóile basi no faribá, ítara de asé duniyai iúntu gíri aiyé de dekíle montor, ítara ahári thaimor mazé eéñ teka bazitam, koum ibáre de asé hótom gorí félai, héen hoiyóre baade de asé ítara speed or sáte ham gorí ibáre de asé ehón Bormar military estemal goródde yián. Decór bútoror media lóti loiyóre, public lóti loiyóre hóbor yiánore de asé aijja Kessai mediattú uçí aiccé. Te étolla fura koumore hoitó somodde nojuwanore aijja okto asé, muúntu diyóre, aremmotto kotole am no háfan, zendilla 1942 ot mazé uggúa goijjé, héndilla hár bar bar gorí aiyér Rohingyar de asé genocide. Toi ehón ahári thaimor mazé ítar matá háraf óibar ottu óiye, toi thaim ibát añára fura koumottú ettefak ówa foribó, unity ówa foribó, nizor nojuwanore muúmikká théli diya foribó, ítarare bol diya foribó. Koum zodi basito mone hoódde óito gile, yián fura koumore de asé mocora hísabe homor. Toi hás gorí Bormar military ókkole aijjó kotole am hótom no goré. Toi Allahu subhanahu wa taala hondilla gorí fare, zendilla gorí Rohingyare kotole am goijjíl, héndilla gorí tar koumore teg gorédde. Ore Februarir 28 tarikot mazé ICJ mazé hearing soler, Bormar bútore kotole am gorér entú Bormar Min Aung Hlaingar military ókkole 28 tarikot. Toi hon zagat mazé kotole am gorér en hoilé 28 tarikor din, te Gaindain, Yama Bain Kaying, Karaingor, Kyaungmong Fara hoódde elaka yiánot tokoriban 50 cán foijjonto faijja ókkolor motorsáikelore loizai, fañssán foijjonto gari, dhoóñr dhoóñr gari, baade de asé iín beggúnore loiyóre, eddheikká loizaiyóre, furai di héçe manúic ó, háñtzon foijjonto maincór mora lac. Tará zaigói baade niyalaiyó, niyai mecín lingorir hoiyóre, ziín koumore kotole am gorér. Toi Rohingya endilla mora lac niyalai niyalai kíle kíle handila, endilla aijja Bormar lac taráttu niyalaiyóre handa gorór. Agagura Bormar genocide kur military kotole am gorá eri no zedde. Te étolla hoitó somodde báiyain, ICJ ttú ite doso ICC ttú basi no faribó. Basi no failleyó ín de asé bicí lamba wokto laibó, lamba thaim laibó. Onora dehór Bormaye de asé hás gorí mamela yiánore lamba gorí félaibolla saádde, thaimore lamba gorí félaibolla. Toi híinor gá híin solok, nizor koumottú nizor dhuáñre mozbut gorá foribó. Ze koumottú bol táke, hé koume hók fade. Toi tuáñrare barbar homor, ziyán niki Rwandar mamela óiye, yíanot mazé Tutsi koum ókkole Huture genocide gorí baade aij foijjonto manúic ín tarár hók tará no fa, taráttu dhuáñr bol no accíl de hétolla. Te hétolla hoitó somodde bolor bicí zorurot ó báiyain. Ite kotole am gorá, Allahu subhanahu wa taala bodola loi félar. Bormar military ze kotole am goijjé, añárar koumore zeén gorí goijjé, tar koumore yó de asé tattú héen gorí gorá forer. Kiyólla tar ahári thaim aiccé de hétolla. Toi yiánor mazé bolor bicí zorurot óibo. Onora dehór, Gambia yó de asé, zedún ukil ókkol loizar ICJ mazé, ín beggún de asé genocide or case baiyé de ukil ókkol, beggúnottú de asé, ínor de asé case or híbira asé de, héndilla ukil ókkol, baade de asé sai sai, sai sai, Rohingyar mamela yiánottú Bormar dái no fare fán loizar de deikkó né. Te hétolla ite hári no faribó. Hári baade yó de asé mamela híin bicí lamba thaim solibó. Híinot mazé hono hók no faiba. Híinot mazé tuáñrare Rohingya koumore genocide goijjé de añárar koumore, híinor de asé bisar. Bicí asami ókkol de asé héndilla ziyólot mori giyé de asé, hé dura. Toi hétolla añárattú lagedde ehón hók adde maa bóinor bodola, baf báiyainor bodola. Híin loito mone hoilé fura koumottú añárattú de asé strong mozbut ói nizor nojuwan dúnore de asé bol di muúmikká théli loi zagói foribó, noóile ite aremmotto ahári genocide goríbo de yá koum basi no faribá, tar koumore foijjonto te eri no de genocide gorár mazé. Toi añárar ar kessú basi asé de híinore hono eri no dibó. Hétolla ite zulum gorí goittó aibar agottú beggúnottú añárattú mozbut ówa foribó, hotá yián hoitó soó.